gimana kalian? Ini guys, cara buka casing ala sesepuh, klik and klik. Belakang. Waduh. Nah, ada kayaknya dah. Habis bisa di refresh kalau mau pakai SSD. SSD nya slot RAM-nya 2, kipas fan, baterainya. Di sini juga disediain slot SSD hard disk untuk penambahan. Ini harusnya DVD nih, Bisa juga berfungsi DVD atau hard disk. ganti casing belakangnya tuh. Untuk RAM-nya support PC 266. Oke guys, oke, terima kasih. Kira-kira begitu. Ini